Colloquium vicesimum, personae, Diodorus, Tlepolemus, summacus Theodorus ludi magister, qui laetatur discipulos improbos iabesse, sum Tlepolemus servum vocat. Tlepolemus intrans, silentium domini animad vertiteiunque interrogat, Valeis ne domine. Diodorus. Non recte valeo tre pole me. Fessus su. Caput tolet. Et bracium dextrum. Tle polemus. Cur medicum non ad Diodorus. Mm. Medicus tultus est. Ipsem melius me sanare possum primu es et bibere volo, tun dormire, affermi hicibum, exit ple polemus, paulo post panet duos pisces et pocula quae plenum domino affert. Diodorus, aquam videns, quid, inquid, aquam ne mi affers, tle polemus, meri di aquam bibere oportet. Diodorus, oh, <gasps> servo soportet aquam bibere, ego non aquam sed vinum bibere volo. Tle polemus, sine pecunia vinum tibi emere non possum, nec tu mihi ullam pecunian das. Diodorus, sacculum numorum plenum servo stendit atque hodie inquit nummos habeo ne sciss, ne calendas unias esse hodie calendis merceda quipio adis qui polis iam bonum quid noem possum, tle polemus ego te pernibo, wi nunque tibi amam Diodorus. Mm, bene faci es, ecce pecunia. Magister servo suo denarium dat. Servus ad ostium versus gradum facit. Cum Diodorus, mane inquit, noli abire, ipsa da bernibo. Tle me te cum venire? Ego vi non feram. Diodorus. Hmm, volo teic manere, vi non e taberna non feram, sed illic vivam, Reddemihi nummon. Servus domino denarium reddens, Paulum bibinquid, cura corpus tuum. Tu officium tuum cura inquid, Diodorus, non medicos, sed servos meus es et polemus. QUID duis me facere? Magister apistulam PROMITATQUE. atque. Hanc apistula inquit, uolo dead Lucion Iulion Balbon ferre. Tle polemus. Ubi habitat ille? Hmm. asque per anc fenestran, inquit Diodorus. Quid est ne illon monten? tle polemus per fenestra apertam mont albanu aspicit. Inter tusculet mont albanum parva vallis inter est. Vidio inquit tle est mos albanus. Diodorus, UILLA illa Iuli sub illo monte SITAST. nec vero ABOC loco cerni PODEST. sed ecce vi angusta quad villam fert, Age, okay. discede! Le polemus. Quid est in epistula? Diodorus. Nihil deserve! Modo fac officion tuon! Vale! Le polemus discedit epistulam magistri ferens. Solus Diodorus pan et pisces est atque paulo aquae bibit. Hodia, autem, quamquam fessus est, potcibum non dormit, sed statin domo exit. Magister viangust intrat, ubi tabernum scur adit. Ea taberna plena est dominum bibendium, quinter se collocuntur. Alii clamant, ridentque, alii canunt. Ian Diodorus quoque magno populo vinum bibit tum collo qui tuor cum oh salve ludi magister in qui tu deodorus poculum tollens et tu salve summaque inquit summacus quid agis puros non doces Diodorus, quid tu medice ai gros non curas summacus <laughs> hoc anni tempore pauci sunt aigri deodorus mihi sunt pauci discipuli quos meridie domum remitto nec eos pos meridiem revedire iubeo sex horas puros tocere satis est mihi nunc ero, vi nun bibere volo summacus meridiae non vinum, sed aquam bibero porte. Deodorus. Eh, cur non lac bibere me iubes medice, ut parvulo infante. Summacus. Eh, si vi sanus vivere, paulum vini bibe, cura corpus tuum. Deodorus. Eh, semper me paulum bibere iubes, sed ipsa plura bocula bibis quaego summa quos ego recte valeo nec plus bibo quo pus est de male valere video de odore ac medicus tuus sum de ego satis bene valeo quamquam confessus atque caput mihi dolet summa ergo sanguis tibi super est vis ne me sanguinem mittere tibi Diodorus, Eh, nolo, profecto! Ian satistol et bracion, eo modo me sanare non potes. Summacus. Mene malo esse medicum budas? Diodorus. Immo, optimo esse medicum budo. Sed hoc quod me fesson ac dolentem facit nullus medicus potes sanare. Summacus. Quid es so hoc quod? a nullo medico sanari potest. Diodorus. Quod ego malus sum magister? Discipuli mei malediscunt, nec mihi parent. Syumacus. Eh, atque ego optimum te esse magistrum putaban. Diodorus. Uh, Parente si non putant, nec vigitur libero suos ad me mitere volunt. Symmacus, quod discipulis sunt tibi? Diodorus, aduc quattuor, sed mox equoque me relinquent. Symmacus, quor hoc metuis? Diodorus, quia Iulius, pater duorum discipulorum, mox epistolan leget, in qua scribo, discis pro imbro ac pigro esse ius filium maioren, id quo verunst summa cus et iam si verunst nec esse non erat te hic scribere certe iulius non minus iratus erit tibi quod tu filium ius maioren nihil docere potes quam mihi ia est qui ego non possum sanare filium ius minoren. Diodorus nescievant eius familiae medico esse, sed cur firum iuli sanare non potes. Summacus, profecto possum, puer pede tanto aiger est, sine medico moc sanus erit. Nequigitur, ut nunc puto, neceserat sanguine imitere, Iulius dicit filium sum propter medicum ian non solum pede, sed etiam brachio aegro esse, atque me esse malum medicum. Diodorus, e eh, curare summa Summacus, Summa cus. Facile est hoc dicere, sed Iulius me rursus arc essere non vult, nec mihi mercedem me andare. Diodorus, Iden Julius ian diget me se ludi magistrum pessium, neque mi ex hoc tie merceden dabit. Sed ego iud non curo, ian nolo pur osto cere, ludum meum claudam. Tum discipulos pigros litera, set numeros tocere conor, nullum mi tempus vacust ad libros meos, Summa kus. <laughs> At quo modo tu vive sine mercede? arcēde? Diodorus. Ego neque uxor, neque libros habeo, paulum mihi satis est. Omnes res meas vendam praeter libros. Et iam, si nihil aliud possidebo, parvo bene vivere potero. Symmacus. Et iam ne vino carebis? Diodorus. Sine gesserit, aquam biba, tum bonos libros lega. Summacus. Quos tu bonos libros dicis? Diodorus. Multos bonos libros dic sed in primis libros platonis, in quibus Socraten, quam icis colquenten facit semper de lectur cum lego sermones illos clarissimos, quanquam multa sunt in is, quego non bene intellego, nec Aristoteles, discipulus Platonis doctissimus, facilio resse mihi videtur, ian vero epicuri libros leger incipiam. Summacus, quis est epicurus? Diodorus, Epicurus est philosophus Graecus, ut Socrates et Plato et Aristoteles. Symmacus Ego nunquam philosophum audio aut lego, cor tu philosophos Graecos ita diligis? Deodorus. Quia philosophi nos recte, pe a teque vivere docent. Nulli podare summacet homini satis esse corpus curare, et mentem curare opus est, ne quid firi potessi ne libris piro soporum. Is solus beatus esse mihi videtur, cui non modo corpus sanust, sed et mens men san in corpore sano. Summacus. Ego beate vivo, ac mentem sana beo, quamquam pirosopos non lego neque deos verior. Diodorus. Epicurus docet deos res humanas non curare. Symmacus. Ego puto nullos esse deos. Tu ne joem ceteros que deos vereris. Diodorus. Mm, non verior eos, ut me docet epicurus, sed nescio comodo multas res vidio quen certum me faciunt, sin nullus est eus, quomodo sol et stellae moveri possunt, unde oriuntu venti et imbres, quis fulgra tonit rusque efficit. Summacus. <laughs> Interroge Epicurum, magistrum tuum. Deodorus. Se Epicurum rect intellego, haec omnia per se fieri dicit. Praetere adicit, utante un democritus omnem rem omnem materiam ex partibus minimis quae semper moventur ai particulae minimae quae dividi non possunt carai qua appellantur atomi summacus pocrum tollens eh, quid in Etiam et iam ne poculex minimis particulis constare putas cum tan stulte loquiris non puto mentem tibi sana esse. Diu ad hoc incerto sed iam plure de natura rerum legabud epicuret apud lucretium. Summacus, quis est lucretius? Diu est discipulus epicuri romanus, sex libros seius possidio, quibus titulus est de rerum natura hic summacus, cus poculex hauriens. Bene vale, inquit, discipul Epicuri, sedeo ipso tempore fulgur clarissimum taberno obscur illustrat, sequente tonitru maximo. Oi, oi, Jupiter optime maxime! exclamat medicus per territus, tum poclei e manu labitur. Deodorus ridens. Quid est inquit? Poclum tuon constar ex particulis minimis.